Hi, this is Samiksha Jaiswal and you're watching me on Telly Glam. Control room, जिसमें TRP का no control. Yes, that is the limit. Yes, control room drops. Okay, so Samiksha, welcome to Telly Glam. एक नए अवतार में दिख रही हो, नए अंदाज के साथ. क्या कहना चाहोगे? कितने एक्साइटेड है, कितने नर्वसनेस है? Nervousness ज़्यादा है excitement से because it's been a while, first thing, and it's a very different role from what I've picked. It's Dangal, new channel for me, and a little nervous but also very excited. अगर प्लॉट की बात करें, जब आपको ये एक्सप्लेन किया गया था और अप्रोच किया गया था शो के लिए, व्हाट वाज द फर्स्ट रिएक्शन और सबसे पहले दिमाग में क्या चला? सबसे पहले ये कि it's a different show. I mean, it's not a normal daily show, right? It's not a घर की कहानी. It's a different show altogether. So that drove me to the look test, and then when I wore this khadi and this vardi, then I was like, okay, looking good, like I should kind of feel, and then yeah, I went. इस रोल के साथ कैरेक्टर के साथ बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ भी आ जाती हैं जब आप वर्दी पहनते हो, क्योंकि कहीं ना कहीं अगर आप सोशल मीडिया पर कुछ चीज़ें अपलोड करते हो तो कोई चीज़ Very careful, very careful. I mean, I'm ready for it honestly because even so, I am doing it for the first time. I have somewhere कुछ ना कुछ तो छूट गलती से गया या जाए तो प्लीज़ थोड़ा माफ़ कर दीजिएगा पहले से ही हम बोल रहे हैं आपको because we are also on that stage where we have just started with this and even I'm adapting and I'm learning. I'm still learning. So yeah, it's a long journey and so far so good. ओके, अभी हमने रिसेंटली निशान से बात की तो उन्होंने कहा थोड़ा सा क्राइम पेट्रोल से इस शो का स्टैंडर्ड थोड़ा सा हाई है, तो इसके बारे में जानना चाहिए आपको क्या क्या चैलेंजेस फेस करने पड़े या फेस कर रही हो और क्या क्या आपने सीखा इस शो और कैरेक्टर के? अगर मैं बोलूँ वो सही कह रहा है. I mean, if you see the whole team, everyone is a very famous person with a lot of experience. It's a whole team. So इस शो में कोई कमी नहीं छोड़ी है when it comes to doing casting. And when it comes to writing also, episodic wise, it's bang on. So it's clearly very different from the normal crime show because that's a different genre altogether. We are showing from a police point of view, not a crime point of view. You know what I mean? So हम नहीं बोल रहे सतर्क रहें, सावधान रहें. हम बोल रहे हैं कि हम करेंगे सॉल्व, आप चिल करें थोड़ा सा. So yeah, that's a different show and I don't think we can compare it with that one. बट क्या क्या चैलेंजेस फेस करने पड़े और क्या क्या सीखा है? चैलेंजेस तो मैं रोज़ ही फेस कर रही हूँ. मतलब एक तो इतना स्टैंड मेरा सही हो जाए भाई, भगवान करे. आई मीन आई एम स्टिल ग्रास्पिंग दैट थिंग वेयर आई हैव टू बी लाइक दिस, नॉट लाइक दिस, नॉट लाइक दिस. यू कैन नॉट स्टैंड इन यू हैव टू बी वेरी फर्म, यू हैव टू बी वेरी इंटैक्ट, यू हैव टू बी वेरी पॉइज्ड. एंड वो सीखना मुझे थोड़ा सा भी लैक कर रहा है. दैट पावर शुड रिफ्लेक्ट वो चीज़. अभी जो वर्दी की वो अहमियत है, आई हैव टू स्टिल गेट इन टू माई सेल्फ. वो कैरेक्टर में अभी भी घुसना थोड़ा बाकी है, तो वो मैं धीरे धीरे आई एम ग्रास्पिंग, आई एम होल्डिंग ऑन टू इट. आई होप आई विल डू बेटर. आपसे ये जानना चाहिए, आप बहू बेगम के बाद काफ़ी वक्त के बाद आप ये शो कर रहे हो, इस बीच में भी रियलिटी शोज कर रहे हैं, तो व्हाई नॉट दैट और यही क्यों? I mean, I'm not honestly ready for a reality show yet. I would have loved to do Nach Baliye or Jhalak Dikhla Ja. I love dancing, so I hope I get that. Khatro came and didn't happen because I think I was a little phobic towards snake and so thoda sa wo ho gaya. But if you're talking specifically about Big Boss, then aa raha hai, काफ़ी टाइम से आ रहा है, but I think I'm not ready yet. A little scared how people will perceive me, and because I think people who go there are very fearless. I'm not that fearless yet. I am yet to be that fearless, and once I become, and then I'll go. Just that I hope you guys love me as Sugandha Singh and as a cop, and yeah, I can only hope for the best, and thank you for loving me so far. I hope you guys love me more.